सुख में तुम हो, दुख में तुम हो, तुम हो बस हमारे, तुम ही तुम हो बस हमारे। जब तक नैया पार न होगी, हाथ न छोड़ो तुम हमारे, हाथ न छोड़ो तुम हमारे। ओ एक हमारे माझी हो तुम, एक हमारे माझी हो तुम, पूज्य दलाई लामा जी। नमो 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 नमो। यज्ञ बुद्धा लाऊनो पामिनो मुया लोमी दामो इन्हीनो मा लाऊनो पामिनो मुया ठीक मापी जीवो नंगा सुया का तीसरा बिठारे हिंसा के इस काले युग में बस अहिंसा धर्म तुम्हारा, अहिंसा धर्म तुम्हारा। ज्ञान का निर्मल सागर हो तुम, संजन ज्ञातो नाम तुम्हारा, संजन ज्ञातो नाम तुम्हारा। तुम ही तुम हो बस हमारे, तुम ही तुम हो बस တဒေါနောဆက်ကြော်လာအပေါင်း၌လူနတ်ပြမှာတရဝဝိနည်းအပေါင်းတို့ဟာလောကသုမားတို့တွင်အထွတ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသောဗုဒ္ဓအလောင်းဖွားတော်မူရာစာတထာနာကိုလည်းဥခိုက်ညှိုးခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။လုံးမီဆိုတာလုံခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း2500ကြာကအင်းရောကြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လုံးမီတာမောအင်းရော လုံးမီတာမောအင်းရောလို့စာဆိုရှိပါတယ်။လုံးမီဟာသောရဏမင်းကြီးရဲ့ကပ်ပီလိုနေပြီးတော့နဲ့အင်းစနာမင်းကြီးရဲ့ဒေဝရာနှစ်ပြီးတောင်ကြားမှာရှိပြီးမေတော်မာယာကိုဝန်အရင်မှာနဲ့မိဘဆွေမျိုးများရှိရာဒေဝတာကိုအသွာလုံးမီဦးရင်ဝင်ရောက်နားနေခဲ့မှာပဲအလောင်းတော်မင်းသားကိုမာတက်ကလေး ၄၄ကြိစားစံဝိတာခာလက္ခဏာရှင်ရဲ့လက္ခဏာတော်ကြီးရင်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့ဗုဒ္ဓအလောင်းတော်ကိုလည်းဖွားမင်တော်မူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဖွားမင်တော်မူတဲ့အခါကောင်းငင်မှရေဘူးရေအေးနှစ်သွဲတို့ဟာမေတော်နဲ့သားတော်တို့ကိုချမ်းမြကြီးသားဝေနာမရှိစေခြင်းအလို့ငါသက်စင်သွန်ပြန်လာခဲ့ပါတယ်။ညဘုရားအလောင်းတော်ဖွားမင်တော်မူတဲ့အခါ ဗမာကြီးလေးယောက်တို့ကရေနာရှုကွန်ရဲ့ပြင်၎င်းစတုမာရဲ့နာမည်ကြီးလေးပါးတို့ကတင့်တဲ့ရေးပြင်၎င်းလူမင်းသားတို့ကဝဲပြူပစိုးပြင်၎င်းအသီးသီးခံယူခဲ့ရပါတယ်။ဗမာကြီးတို့ကထီဗျူအုံမှုသူ့ရာမနတ်မင်းကသားမိရခန့်ပြီးတပါးသောနတ်တို့ကတန်လျက်ခြေနှင်းတင်းကျိကန်ဆွဲပြီးကောင်းကြီးပေးလို့ကြွေးကြော်ခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။အလောင်းတော်မြတ်ဟာအရမျက်နာလို့ အစဉ်တိုင်းကြည့်တော်မူပြီးသူ့ရဲ့သားသူကိုမဆူထားနဲ့ဒန်းတူလူမရှိတာကိုသိတော်မူ၍မြောက်ဖက်သို့ခြေလန်း9လန်းကြွာမြန်းခဲ့တာအေဂောဟမသမီဒုက္ကတာစိထောဟမသမီဒုက္ကတာတိထောဟမသမီဒုက္ကတာလို့ဒုက္ကမှာ၅သည်အကြီးအကဲဆုံးဖြစ်၏အမောအမြတ်ဆုံးဖြစ်၏အချီးမွတ်အဆုံးဖြစ်၏လို့ကျွန်ကမြစ်စွာတော်မူခဲ့တာဖြင့် အခုဖျားဦးမြရောက်နေကြတဲ့လုံမီတာမောအင်းရင်တော်မှာပဲဖြစ်ပါလေ။အဲ့ဒီတော့ကကြည်တော့မှာဆံမုတ်သိတယ်လို့ကြည်ကြည်တူလာရောက်ပူဇော်ကြည်ညိုနေကြတဲ့နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတော်အားလည်းလက်ပမ်းမောင်းခပ်ပြီးအဝေါ်ကြပါလေ။အဲ့ဒီလိုဖွားမြင်တော့ကညီညာတဲ့လူနဲ့အပေါင်းတော်ဟာအလောင်းတော်မင်းသားဟာဖွားတိုင်းသောကိုဖြင့်သွားပြီမဲ့ဘဝဆဆင်းပြီးသွားတယ်လို့တဆက်၆နှစ်အရွယ်သားအရွယ်ဖြင့်သွားတ
Pio Dagaya, D. Longi Mia Pin, a mere so me fiddle, a mere so yoga,
Famia me P B. A miaso yoga asazon chiroa chania me pidamulu. A miason doya. Taka taka jayoya di lumnia pin. Kava uang lo koya lao me. Atomia, pike bare. Nyabura alano, muiparo murunga. Kongyan me bio. Yu ye nadwe, singa lare, tema pine, pilutare. Mero maya yigano le. တွေ့မြင်권ကျုံရတာဖြစ်ပါတယ်တေကြမုန်ကြီးဂေါရမမြတ်ဗုဒ္ဓဟာနေပန်းရွှေဘုံခုံလုံးပြီးနောင်နှစ်ပေါင်း 242 ပုဒ်ရဝင်ရာဇဝင်သာသနာဝင်တို့မှာအခိုင်အမာမှတ်တမ်းတင်မှုထိတ်မှဝင့်နေတဲ့မြို့ပါပြီးအမြင့်ပြီး 바이니오비다개만네다 ရောက်ွယ်ပေါင်းသူတော်များတို့ဟာတောက်တီပြည်မွန်ဇေလွန်ကျောင်းရှိတဲ့တောက်တီမြို့ကိုလည်းရောက်ရှိခဲ့ကြတာဖြစ်ပါတယ်။ဖျားအဆူဆူသတင်းတောင်းတော်မူခဲ့တဲ့အဝဇီတာနေရာသူဖြစ်တဲ့တောက်တီကိုရောက်မယ်ဆိုရင်ကောသလဘင်းကြီးရဲ့နန်းတော်ရာလို့လည်းခေါ်ကြတယ်။သူတတ္တဇေဒီနေရာကိုလည်းတောက်ရောက်ခုမျိုးကုသိုလ်တော်ယူကြရတာဖြစ်ပါတယ်။ ဆရာလုတ်တဲ့သူရဲ့သူမရူတဲ့ပညာတွေရခြင်းလူလက်ညှိုးတထောင်ရှာခဲ့ရမယ်ဆိုတဲ့အမှားစကားရငေနံမေအဟိန္ဒကလို့ခေါ်တဲ့တငေဟာလက်ညှိုးတွေလိုက်ဖြတ်လို့အင်ကုလီမာလာလို့လည်းအမည်တွင်ခဲ့ပါတယ်။တောက်တိမြို့အနဝင်တော်တို့မှာပဲမြတ်စွာဘုရားနဲ့တွေ့လို့
Miabura Chuchu Kerajo, Yana, Chikea Bale. Miabura, Nibi Dune Murejang, Enguli Mala Bay Dogu Jusovi, Govenzoni Ule, Gede Nangelu, Enguli Mala, Yana, Lule, Name Jojagere, Enguli Mala, Yana, Tima Vitade, Enguli Mala Zido Le, Pumiogwin, Jongeara. Bhagavato arahato sama sambuddhata namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhata buddha tadana sira daitadu buddha tadana sira daitadu buddha tadana sira daitadu sadu sadu Saudi Suraha, Buddha letter Doronga, Godala Dian Muro Pibi, Padinari Godala Mini, Tinansaya, Nibiro Pibido, Asirabi Mikambima, Dishibare. Saudi Suraha, Payagine, Sejauri Menu, Bova Mada, Mupi, Chili, Chide Lule, Associbare. Huroa Daudia, Gijekana Sigalalu, Mashira Sura Ba Mamashilu. Taba ati, a lozon she de mu lu koja nebido, Taoti lu pila de lule, a sushi vale. Namo tata, Bhagavato, Arahato, Tama, Tamo tata, Iti pito, Bhagavato, Arahana, Tama, Tamo tata, Wesa serna, Tamano, Tukato, Loka. Not a vain look for it, a million to that da. Yaswabiao Yadejuma, Pugon Jung Ebi, Taudio, Pinson, Pugelu Valle. Tajamu, Taudi ma, Yawura, the Rendomu, Nia Shawi de Ka. Say Damina by Ne Uyamule, Tavodia, Nijake Valle. Say Damina Ne Dridai, Uyamu, Yonchabu, Joja Lichia. Say Damina, Majakana, Layo, Mimiani do, say Machine I may. A genoe uyengu, she will be attacking my mammy no lu, so me valley. Erika and Arwin the Tiga, Engu Bianbi, shooting Ari Yuga, Uyen and Dwayne, shooting Amya King Evale. Sida Menaga, Uyengu Yamu Mabio, Tamuda, Biojin Pidelu, so be the other ball, Pijavale. And Arwin the Tiga, Yanglu dua Tamu, Biojadi, Welu dua to Damu, Bichidi. Where do ya die, may I die? And Yankon P. B. And not when the diga de anango. Say da minaye uyengu. Shui de bia, takimare. Say da minaha. The tea yitama, miabura jao. Naja de dwe. Miabura ujinu lado. Miwe de chudwegula. Sugar kinze b. Janet, the gamoniane. Ninia de chudwegu. Say de na balu. Fludangera jao. Say don jaun lude. Tinjageta pipale. Not when the day ya, Uyen Niao, she will be a such a green where you are. John or you, such a great a go ya can be. Saluka, John Lube, ye de Chawema, such a great a go ya canga, Gigi Canazwa, Lurange de Lule, a so she vale. Not in the day, Sado Lurane, Sinuan Johnoha, Bone Donzin she vale. The same, I come on the town she be, Kanda goody, Dalala Kara goody, Godamaga goody. Kariri guri so be, Jano guriji, Lelon Shibare. Yaswabia, Sedwan Jano ma dudia bori lukore, Waron Nasedwaga sabi, Di Daudi bimabe a chichabi, Tarawa wini yarua, Te aji e, Tajudo, Mugevare. Di Zedwan Jano mabe, Todama miazwa, Sadova miazwagu, Ojaro Mugebi, Tekabodo miazwagule, Kinyado, Mugevare. Dowdy be new dia yaha, Jangi dabi me, say don't jong a diniaro, my jong lady babu. Begabama, bepia be, buen buen, jong oro, dizzy don't jongia mabe, disawa jasmine chibare. Jong a cana goody dai male, piachin, jinsado muya, yonzono, chi live chale, teniareda, piama chibare. So, do you really need king in Dongma, my young name, Bulu, Jure Zagama?
ช่วยเดียร์ดีเข็นยิ่งเต่ามาสุดอันเดียร์เข็นยิ่งช่วยเดียร์เข็นยิ่งการุยาวเหมือนเดิมบ่พวกแกหกการุงอะไรเวทีโลช่วยเดียร์ดีเข็นบุษราตัวรุกเข็ปปาลีเอเรียนเดียร์ลีพีโตเดียร์ตุยกันยิ่งเจอเร่เบียนเมื่อได้ยี่ละเมื่อได้พิโอกีเรศกาการุไม่ได้เบียร์เดวิซาซาลามาตามานอตุกอดอโลกาวิดู นาวดรอบุรีลาดามาตาราดีตาตาเดวะมโนตานาโบดอบะกวาเอวานิตุเดียอิกาตันเตยาบะกวาวัจจิยาวิหารติเสดอวานิอนาตาปิติกาตาอารามิอาตาโรเอญาตาเดวตาบะกวาดาดิวะไตโตอิกาปันตาอาตาดี ยาวราฮาส่งงานมาบีได้การได้กุฎีอวมมาเชโรเซนเนยากันหลายเดดลบัดเดียงอาบาอุเลอเมียพอจารีชิบาเลดีเซดวันเจ้าเนมาเบเอ็งุลีมาลาเซซมานาวิกาซาเรตการ์ดกามาอุเลเดียจีอีแต่ยูโรมุกเอบีเมดาโดเมงลาโดคันดาโดเดเซกาโดเอ็งุลีมาลาโดซาเรตตัวมียาวราอุเลพอจารอมูบีตาอุทุมยูโรมาลีโด ดาลุดายาเลยเตยเจดีเอเรียเรียนยูบาฟุกุโลมันเรียนมาเอเรียเรียนสุดดาวดาลาลาบายามาพยายามดาวมาเนบิโรมีเรอแอดานังกับนาตาเมียช่วยชีเด็กขี้ลังยูดีตัวตีวิลีปาดาลาเวสุปาวาเรนยาเดตีวิลีปาเอเมนุตัวเลจ้า ตั้งปีอะไรเนี่ยยองลูกมาส่วนใหญ่เลยเว้ยเพิ่งปีอะไรเนี่ยแต่ในนี้ตัวนี้กูเสียบีโร่ดีกันเนี่ยเวมิลูชินโร่ยาอองโบอัตตองเดชิโร่เดชูวิโร่ที่รู้ท่านะเวมิลูชินมาแล้วเสร็จสักพอที่รู้เสียรู้พอตัวโลโก้เลยเนาะวิเบอร์โดมาบาร์มนะงาของทูเรสุราลีเตียยาเรสุราลีเตนิดโอชิมาตัวนี้ซารุมิเซซิอัตตาโอโดโรเจด้าตัวซารุมิเซซิกับอินชิมาเนี่ยเป็นสิ่งกับบุราบาสองกันจวนแล้ว ดูกันนี่สินะเนี่ยโอ้งาการอตากองเนี่ยตากองเนี่ยพันบีโร่มาเก้าหน้าเรื่องเนี่ยดีบ่กูเชื่อเลยยาระแต่มันน่ะยิ่งช่างเลยท่าเบ้ไม่ใช่ผู้หญิงมาตัวบีโร่ที่สนใจนั่นสั่งตัวเลยมาเบสุโร่นโมตัตตาภะคะวะโตอะระหะโตตัมมาตัมโบตัตตานโมตัตตาภะคะวะโตอะระหะโตตัมมาตัมโบตัตตา Buddha, Tathana, Sira, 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 Tathana,
Dibin ha, nyaswa biya dedo tinja shidu nga. Shin anana ye, sizi ne, saibyu ye lu, anana bori bin lu, dini de dai, koso ni jara pshipari. Nyabuda ha, wadwen donla lauta, sinu jangma wasu dirin donbi, wajo de ka, kularu balo, nizima di da, daimbi adidi, nyoyo adidi ule, deza zayi, jwa chido mule shibari. Tauti mudi mudaru ha, Yaswa Piao, Uzobu, Sidon Jang Lare Ka, Ban Nanaru, Zusan Lari Shibare. Nyabura did as I drachin it, Chima. Nyabura umapuma duyalu, Uzoyan Jula Jare, Ban Nanaru, Sidon Jang Bawama, Subje Kejabare. Eri Jango, Shin Ananaga, Shoutare Dre, Yaswa Buraga, Piajin Guza, Hori Bingo, Uzo Gwen, Jugabare. Shin Ananaha, Uragiaga, body music, she mugglang, deusiga, another wind that he got, Sabuge, be she anana a season eh, Sabugelu, anana body lu, Kosugega, Dinade die, Yaswa Buddha goza, Periboga zero pinede, whom your nanya, young ye, don't long nanya, chipare. Yaswa Bia, Yopa Dore, Dura. Payago Sanjinga, Tanga Dungwe on Lobi, Payago Lojami Me, Maung Ming Ewe, Naonka, Dari Diayalu, Payago Pu, Pianaya, Taudi Muwema, Muwere, Niaule, Janidai, Dreaming Nanyara, Pipare. Yaswa Buddha Guru Miaha, the Tedu Ye, Wara and Dima, Dientare, San the Good the Bigu, Shin Bainolaga, the Gune, Yugelu. Yanigu, the Guma Bia Yalu, Pinado Mugavale. Erau, a quing on you be, Dati Diga, Miaro, Dadanao, Tiba Lare Bi, Payagova, the Gubiamu, Saint Call Lagayavale. Eriga Miaswa Budaga, Dati Digo Nenemu, the Ebin Boya, a Yama, the Gubiame Lule, Piojagavale. Dati Diga, Tauti Machide, the Usena Duna, the Ebinule, the Bed Let Dadine. Wazu Labi Nima, Kodala Minye, Uyen Zabjide, Kanda Amishide, Duha, Mimi Uyen, there been to be a Kajin and Dwema, Chujanide, there to the Dalun Ya Bido, Nyabudagu, Saga, Ludane Bale. Yaswa Budaha, there deo Pombebi, there see who she anana are a side kaimu, she ananaga Uyen Mukanau, a side kaim bide now, Nyabudaga, there see Saya. Nibu lesi chari eka, a jue, a di, a bono ne, bizone, de ebini, chibo lagevare. Adi de binchi mabe, jimmy a so and so, to go jadio, jada bi, de ya hojaro mugevare. De ya hoja vire now, made of chicken and nadau, de ya hojavu, dauna nebibu, nalando buane, joadaro mugevare. De debu go mabe. Diri rumah doga minyak, ziri data bi, ini asyik orang tanaga dua bulu, ziri roye siu dua bulu, jenis dan tanwiga jazwane, kudu kau jangan apa cipale. Namo Buddhaya, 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 Namo Buddha
Duryambi Bodhantranangasami Duryambi Dhammantranangasami Duryambi Tangantranangasami छोड़ो तुम हमारे ओ
हमारे माझी हो तुम संज्ञा तो नाम तुम्हारा संज्ञा तो नाम तुम्हारा ओ शील समाधि ज्ञानी हो तुम शील समाधि ज्ञानी हो तुम मिग्रावों सुरा हा तादमेने को बेमे पीरे उये नो लु ढेबे या बाले ती मिग्रावों डोया हा तादमेने बाहुआज्या साया निया पिके बाले बाराने दिने ले निजा बाले शेरोंगा बारांदी पिये बेमे अबाउनु हा ती डोया मा तमेलाई का डोगजाली शिजा बाले ती पिया निबा जलाने हा गाया गाजे निबा डोरे मा अबाई बाउम्याजुआ पावा माले ตุนาตามะสัตโตหาเลดีมิกราวนโดมาเวผิดบ่เกราผิดบาเลมิกราวนโดปาลิบาดาภิมิกาดาวนาอะลุโซบีมิกาโซราตาตะเมดาโซราเปกันสุญเญยวนะโซราโดอะยะผิดลุบมิกาดาวนาโซราตาตะเมนโกเปกันสุญเญยเดอะยะลุเลโซลุบาเลอะคุกาเฮนุบาดาภิสารณะลุเลขอโซจะบาเลปาลิลุอาภิ Tara Natama Lare Lu, Suama Pipare, Tara Sura Dadame, Nata Sura, Gowe Atazia, Migozia Pipi, Tara Nata Sura Pi, Dadame Nu, Migu Adaya Dolu, Sulura Pipare. Madagri Dia Dongune, Wazu Labi, Senini, Yanija, Chinga Damiama, Nimi Ale, Mimi Leone. Bagri amounting of Pesin Lumpia, Tulin Taubali, and now Yama, Wuluze Che Lamingale, Odarata Nakane Shinga, Mimi, a young Olympian, Bagri amounting of Pesin Lumpia, Tulin Taubali, a she logramma, Pelaze de Che Mave, Moda Miazwa Piaha, Neon Latwe, the Messes who had died, need the Chanwon, La de Chandwe, Che Mave, the Mazaga, Bodana, Togani, Asazo. ဟောကြားတော်မူတဲ့အခါတွင်မေဘိက္ခွေအနာဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရွဆိုလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ဖက်ပေါ်လာတဲ့အတန်တော်ဟာအထက်ဘဝအောက်ဝီစီသူစိုက်လေလောကရဆက်ကြောရာတိုက်ပေါင်း 1900ရဲ့လို့ဟောကြတော်မူခဲ့ပြီးအိုးအရှင်ကုန်တင်ညာယဟန်ကြီးဟာတစ္စာလေးပါးတရားကိုထိုးထွင်း၍ဒီသွားလိမ့်ပြီရဲ့လို့နှုတ်ချွေမြှောက်ကဟောပြတော်မူခဲ့တာဖြင့်အခုဖျောင်းမြာရောက်ကြည့်နေကြတယ်ဓမ္မရာဇိကတောင်ကုန်နေရာလေးပဲဖြစ်ပါတယ်။ဘွာဇိုလာပြေရောတည်းနေပါအရှင်ဝတ်ပါမထေရလကောင်းနှစ်ရက်နေမှာဗတ္တိယမထေရလကောင်း၃ရက်နေမှာမာနမထေရလကောင်း အသည်ဒီသောတာပတ္တိဖြစ်မှာတည်ခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီအိပိပရဏတိုးတွေဣရောဘုန်းကြီးများဖူးခဲ့ပြီးတာဖြစ်တယ်ဥရဝေလာတိုးတန်းတယ်ဆိုတာတမဏတွေဗျာမဏတွေနဲ့ပြစ်ကြပြီးတော့တရားချာနေတဲ့နေရာဖြစ်တယ်ဒီတိုးလေးပါဆိုတော့ဒီတိုးကြီးကိုရောက်လာတဲ့အချိန်မှာဘုရားရှင်ကိုလိုမြတ်ကြီးကဟုတ်ပြီတဲ့ Area,